Thuhriltu bung 10. Tho thihai chun rimtui siemtu hriek chu an suksiet a, rim inhnik lo an insuoktir. Chuong ang bawk chun invetna chite chun varna le inzaumna chu a suksiet. Mi var lung chu a changtieng panga a um a, mi invet chu a lungvoi tieng a um a. A nih, mi invet chu lampuia a lawn zing lai khawmin varna a tlasam a, invet a ni zie mi tin kuoma a tarlang. Roreltu lungril chu i chunga a tho chun i umna hmun chu maksan naw la. To inchuna hin buoina nasa tak chu a sukre si a. Thil ṭha naw nisa hnuoia ka hmu chu a um a, roreltua inthoka thil indik lo suok ang, invet hmun insang taka sien a um a, hausa ruok chu hmun inhnuoia a ṭhung si a. Siehlawhai chu sakawr chunga chuong a, lal nauhai chu siehlaw anga hnuoia kea lawn ka hmu a. Khur chotu chu chutaka chun tlang a ta, dainer awngtu chu ruolin chuk bawk a tih. Lung chotu chu lungin suk nang a ta, thingchektu chu a thingchekin a sukhliem ṭit um a tih. Hreipui chu a mawl a, mi'n a be chu a tat ngei naw chun tharum tam lem hmang a tih. Nisienlakhawm varna chun hlawtlingna an tlun. Dawi vet a ni hmaa ruol chun a chuk chun, ruol dawi vettu ta ding chun ṭangkaina a um der nawh. Mi var baua thuhai chu a hlu a, mi invet hmurhai ruok chu ama chu lem a tih. A baua inthoka thu hung inṭanna khawm chu invetna a na, a thuhril tawpna khawm chu intlawkna poi tawk thei a nih. Mi invet chun thuhai a sukpung. Mihriem chun ieng am a ni ding a hriet nawh. A hnunga thil la hung um ding chu tu'n am hril thei a ta? Invethai sininrimna chun anni a suklungin zing a, khawpuia fe dan chu an hriet si naw a. I chunga rik, aw ram, i lal chu naupang a ni lai, i roreltuhaiin zingkar ruoi an ṭhe lai chun, i ham a ṭha, aw ram, i lal chu mi ṭhahai naupa a na, i rorelhai chu a hun bi taka ruoi an ṭhe. Hratna ding a na, inruina ding el ni lovin, thabo lei chun in chung a chim a, thabona kuthai lei chun in chung a far. Ruoi ṭhena chu innuina dinga siem a na, uoin chun nun a sukhlim a, tangka ruok chun iengkim a dawn vawng a nih. Lal chu ṭawngsie inphur naw rawh, i ngaituona khawmin mi hausa chu ṭawngsie inphur naw rawh. I khum pindan sungrila khawm, chuong vate chun rawlri chu phur a ta, vate vuong chun thu chu hril an tih. Thuhriltu bung 11. Taimakna hlutzie. Tuihai chunga chun i bei chu pei la, ni tam tak hnunga chun i hmu nawk ding a ni si a. Chan chu hmun saria sem la, hmun rieta khawm. Hnuoia chunga hin thil ṭha naw ieng am a hung tlung ding ti i hriet si naw a. Sumhai chu ruoa an sip hle chun hnuoi chunga an insukruok hlak a. Thing chu sim tieng amanih, hmar tieng amanih a tlu chun, thing tlukna hmuna chun chutaka chun um a tih. Thli poisatu chun thlai chi thlak naw ni a, sumhai enthlatu chun sik ngai bawk naw ni. Thli lampui chu khaw tieng am a na ti i hriet naw angin le, annawleh nauvawntu phing sunga chun iengtin am ruhai chu an inṭhang a ti hi. Thil iengkim siemtu chu Pathien sinthaw chu i hriet nawh. Zingkar chun i thlai chi chu thlak la, zantieng khawm i kut chu la kir naw rawh. A ieng lem am a hung puitling ding? Hi hi amanih, kha kha amanih, an ṭha ve ve ding khawm i hriet si naw a. Indik takin var chu an hawi a, thil hlim um chu mithai ta dingin nisa hmu a nih. Nisienlakhawm mi chu kum tam tak a dam chun chuong po poa chun hlim raw se. Amiruokchu inthim lai nihai chu hre zing raw se, tam tak an ni ding a ni si a. Chuong a hung tlunghai po po chu tep lo el a nih. Vanglai huna Pathien zawng rawh. Aw tlangval, i ṭhalai hun chun hlim rawh. I tlangval lai nihai chun i lungril chu hlim raw se. I lungril lampui chu hraw la, i mit hmu ngeia chun Nisienlakhawm hieng thil po poa ding hin hre rawh. Pathien chun rorelnaa a ṭhuoi lut ding che a nih. Chuleiin i lungrila inthawkin lungngaina chu sie hmang la, i taksaa inthawk chun thil ṭha naw chu sie hmang bawk rawh. Naupang lai le vanglai nihai hi tep lo el a ni si a. Thuhriltu bung 12. I ṭhalai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing la, ni ṭha nawhai a hung tlung hma le kumhai a hung hnai huna chun. Annia chun inhawi tina ka nei nawh, i tina hun a hung tlung hma hin. Nisa amanih, var amanih, thla amanih, arasi amanih, an inthim hman, sumhai chu ruo hnunga an kir nawk naw lai chun, in vengtuhai chu an inthin a, mi hrathai chu an kun a, bu rawttuhai chu an tlawm leia an ma a, tukvera dakhai chu an inthim nia chun. Kawtthlerahai chun kawtkharhai khar a na, thil rawt rihai chu a hung dei a, mi chu vate rawl ria chun a hung tho a, rimawi naunuhmeihai po po chu an hung zui a. Anih, anni chun an sang chu an ṭi a, lampuia chun ṭitna a um a, almond thing chu a hung kung um a, khau ṭhikṭhihai chu buoipui um an hung ni a, nuom zawng dam a hung hlawsam a, mihriem chu a chatuon ina chun a fe a, lusunhai chun kawtthlerhai chu an fang a. Nangma siemtu che chu hre zing rawh, tangkaraw hrui an tan hma a, rangkachak no a kawi hma chun, tuikhura tuibel chu sukkawi a ni hma a, tuisunsuoa tui khaisukna tawlailir a kawi hmain. Pilvut chu a nina angin hnuoia kir nawk a ta, thlarau chu a petu Pathien kuoma kir nawk a tih. Tep lohai tep lo, thuhriltu chun a tih. Thil po po hi tep lo el a nih, tiin. Mihriem thilthaw ding pumpui. Chu baka chun thuhriltu hi a var leiin mihai chu hrietna an chuktir zing hlak a, anih, a ngaituo a, a zawng suok a, thuvar tam takhai chu indawt peiin a sie a. Thuhriltu chun thu pawm tlakhai chu hmu suok dingin a zawng a, chuong zieka umhai chu thungil, thudik thuhai chu an nih. Mi var thuhai chu suna thir zum ang le, mi thiemhai chu beram Mi thiemhai chu beram vengtu pakhatin a pek thir kilna ṭha taka vuong det tlat ang chu a nih. Chun chu baka chun, ka naupa, hienghai hi infuiin um rawh. Lekhabu tam tak siem hin tawp lem a nei naw a, inchuk tam khawm hi taksa inrimna chau a nih. Thil po po i khaikhawmna chu hei ngaithla ngei tiu, Pathien ṭi la, thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thilthaw ding pumpui chu a nih. Pathien chu sin tinreng chu rorelnaa, Pathien chun sin tinreng chu rorelnaa a hung lak lut ding a ni si a. Thil inthuphai po po le a ṭha khawm, annawleh a ṭha naw khawm.